kalahkan Papa hai belum nih babu? Hai ya. Mana apa ni? Anh nói đi bà có ý kiến. Papa hai tu dia. Hai, norok jo tanai tong nai rong no. Hanyo hai ani YouTube channel lo lam soko tabuk geseng kaisa jaga thanan bagai ani bubuno ready khlai reka ge bo tabuk bin chosma thubi waisa khulogo waisa thubong tungta ano thubi din sapri tongo tabuk geseng ong khlai kya ge ani dress belai na simple abon bagyang ani gold ni jungka kanya khata ge tabuk ke to sung sokpai tong phai lai to sarau sokpai ni se bubuno bini dress change khlai re ka eko geseng tabuk biyang thana naitong dinok sin video no pai asa pai thak jora giko nasing tonglayo ayang ani fu he tam pogi ka pha gyama tam jon pogi ka pha mena mana nani thangai tong geseng ore ko bubun baba ngen hari sandal kaise matai nai ne pubo putang yata kuno kitabuk geseng lama de go se sok pai tong phai lai kya 산장이 동하 근데 바부 송가 승노로 타나이 흔히 khana sida belai bolong tange hor ngi thana nai hini tongo tabke sungsu sokpa lekha tabu ye tuk suna bagai thangai tongo ngi nai tung dina rogwa khel ke किधर है ये दो papa किधर दो daro bode Cusay ni baba. Cusay. Ya ta kisah sudah babu kalian. Babu. Papa, yang hadir? Ye, cusay cuma tanya pada. Papa. Tabuk ke sing dukano sok palekya prasad nana bagainya ge oroni no pulya borok no sungno bino na phainya phaini dongga bubun papa ke nana nayang dongga angno na sidin sakata ora ge hi Kokborok ta hi songgon juri rok te alta rok sindurok na dikni dongta geseng na sinai tabuk ke or dugano khono bubun papa tabuk besek engkarang rok rubaine seng थांलाय सिनाय tayang mate khulumna bagai ge tabuk geseng थांलाय sitong khalamao ge ang jesek mansa kisa kisa video khai tongo kekei sin logi thangmani no mate khulumma yang eri kha hangaba abon bagai nyai seng doi thangai tonglayo ge kekei hingke to gario achukjak ge tab thangai tongo ge norok nai tongli singmai baksa ang jesek phunugi mansa norok no phunugana ge nai tongli besek kahama ke sajukjak naithok suka tongthogi tongsuka pura siri botok light bang hari beseng naithotok norok buda naithokjak nai negredi ang to naithokjak man tongthokjak suka pura photo bujang nai bujai tongbayo ge ano photo bunai ano video khainai se ayang tolao gari wongsi ungkaba ge belen khushi mohai Durga puja somoi rogo ma phaima bagai nei oro amani oro ge ikobu habu sarong no ang bob deke video khaitong khaino doi doi thangrinya o light nai thojang manta ge haino daily to phaijai gya hediba bo matai bo yak sona nang abon bagi ta ge sungno yak soi to hemen bagi belai no khusing ja ang sida o Durga puja pro belai no special nang ja khata ge sung tabuk malai ni iko malai sitong kha ge sung tabuk khuro khurumna enge ang sajung ko bongno video khayana borok khulumpuro ke khayana ke naitung di Kokborok pura borok asuk bo bangya ujuno geseng asuk bo salthangya kisa sanjao sogi geta bele sanja biya sanjang drop haita hangke sungta bui koro khulumui
yang tisi hapasyu hingga seng buk barungan geng tesa duglam tima thanai ge thanani hini salai tongo tabuk iko bu haba sarang noro khumrok busuk decorate khaijang koba video khai tongo ta ang tabi ko hagerok video khai tong hata photo rok ma bujagla khanai nai bubun bi bable photo rok bu yang ba abon bagoi tabuk hingga seng iko bubu basai tongkha oro nasingi tonglayo prosad barungna bagainya ang waisa puru phaipro amanor kaisa kok saiklang tongo hingke abo haba hamka hingke tabuk sung sokbai bo tongphai oro bubun baba bo oro phaina hani hotat jaga sairega hingke bano hingke ang bukhabai no belai no tongthokjak ma phaimani bagui nyai baba chalo hingke tao khulumlaisini sing Susah ini no punya orang nih ini pagi. Ya bapak, aja ya ke, bolak koma ke. Bapak ke belum nih babu, aja ya. Merang nih belum. Mana? Bu habu sano khulumlai pai lekha to bo rangrei se khulumna poklai kha borok hingke tabo rangrei khulumna bagainya nasing tonglai hingke borok jamni diba khulumma jaga joto no khulumlaio abon bagai hingke borok khulumnai ke ang khulumnai ang khulumpur na haji Anh nào đi bà vào ý kiến. ba hai thodi ha khuje khuje Nim đi cái bộ sai xong. ini tabuk hingga hingke bu haba sarok phota phuljagai tonglaio ang hingke to phuljagai paikha hingke tabo borok phuljagai nyai rang ranai tong bubu hingke haryang hai himi phai tongo saijong tabo ke borok kisa bubu no gonta tamni ne bubun papa buk hingke kisa norong no phunungnai Mwtai ni mondir bwsake naithugui tongkha khumbai sajokjak bagui ni hadi hingke talbo kuchung khe nugjagui tongo aswke kaham hingke tabuk hingke sung thanani bagui phiroklai tonglaikha nahadi light aswke naithokmani o light pura marang tong ang sida manajak suka photo rok bujang muchungmani ta kisa oro hingke bubun baba bai to bujagai mia hingke hai thanglai ang bulu bo saijong leri tongkha hinui hingke bubun bin baba ano bo video khai roan kisa hinui sati rok hingke ba khlai di hinui khlai mani hari aswke borok jam wngkha sung ongkho poroke pura nahari phaipro aswk jam wngya ta tabuk hingke hor wngri borok bangni rwkta sung to phaipro sanja hor wngnani hap dorop si yabon bagui afurke borok komta takhai nahadi borok bangmani pura yang rogo bui aswk phaina rok se kirijago sini borok kre hinta sungsim se phailei nahadi ge sung bolok logen thana jan barogoi siming phat phat aptei aswk leri tonya ta ge bubun bin bapai ko busuk mehnat khlaini video khaike nahadi ano to phense borok jamni darai kaham wnglia ta video hingke ko bubu sirini ongkhonan rochajak hingke ba ongkhori laikheta kisa himri kata bono bo ngai tabuk sung heng thanglai sini ko ang phunai pekha buni oroni nge tabuk nge ko bubuno nadi hin tongo sunga amani oroni ongkhori phailai nei tabuk hingke Osha Mwtai ni ko decorate rok kisa kisa hakino gari o tongtwtwi nai thanglai sinai ta giko light rok kisa video khai tongo norok bai share khai tongo sungo first time no yang udiporo taklai bosoro phaijago abon bagui nyai norok bai kisa kisa share khai tongo giko oro phairima se sida oro sung first hapai pro no sida naithukjaklai tongo do lama tilai frunta oro habai thangan hin tongmani kugui bo hamai hingke ba sung oro kisa photo rok bujagai thana hin tongo ta
tabo ke sing habai thanglai tonglai o photo simon kisa bujalai nya hnei tam ke hapa tola tei se habai nya win kongoi habre singo photo bujak resibo oro light wadir for kala rungta ge 2-3 ta se photo bujaka kaham hain papa bujang ma ba kaham rong ya ta tabo hingke sing nogo thangsinai tei kuno jaga bathakli or sim kisa bathagine photo bujak laisin hine or kisa mondir naithokla aboni bagui nei sing tabo hingke bubuni bagui oro balloon pailene naitongo balloon je light chengnai obo 100 tega pomo se amo se phati oi se bisik omo kahini kotor thang ka sai manchini phati oi nei se pora talangai gari o dama log log se phati oi naichokmani hingke baro hain video ro khayong lage ta phati oi nei te kaisa paimana phele ka sing ase ka swang ka pora ua gumti nodi da han ya bridge kari da ya se jora thangai nei se tar se phiro phaine light ma pa balloon ma pai phaisu tabo hingke sing nogo sokpai tongpai ke ko hingke sing oro haino sak pai dorom no hingke bubuni ko bin momo song rogo phaija hingke sing taboro dara sung dukan rima jaga kisa momo rok chalai hene hnai ne hain kisa guri nai tonghalai iko oro egg roll chowmin tei momos manta angke momo hingke to datin se pai thangka po hingke sini bontok simik tongkhoro hingke sing obon chalai ne hindong bo hingke ani bai an pini besajak an se sisarai haing tongo bubu hingke nahari tam rong tongha makhu guri tongo iko bin nana songjo ta chuk laija guri lai bin dadu ke rokai tongo iko bin bai bai thengui tongo yang ongkhori sangjau kai ko nahari moke ko basi song iko bai porok thana nai tongka gang kisa video khai tongo ta bai hingke besajalan juta kari tongsi ro hingke ko borok horong khani thangsini thuya jat bela Yan hari. Ni papa yang nasi ni monya. Budi sajaya kemaya yan hari baba yang him phala babu Oh, ba, sir. Ha? wah na chuna choke to rokla mang ni nyok asta oi bor bai sa ka rokosa ola be de ngin no ma basi shoren phaini tabu bubu bi mama songmai malai tongtai bini dada bai hingke tabu horbo ongkha ba bubu no muthuri sina hini nogo tu hayungke tabu bi mama song kisa kok sai tong boro bai bo bai ta hingke noran durga puja vlog bai nang jabai kya next vlog to haine nyorong bagi matai khibi man vlog bijaya dashami vlog hingke norok naina ta pokdi hingke norok jora rei tai tong bagi belai belai ke hambai norok jotono tata